Welcome to Gist Me TV. My country people, make una come judge another matter for here. Make una tell me who dey wrong for inside this particular tori, whether na the man abi na the woman dey wrong so. So wetin happen be say a young Nigerian lady, e don cry out for her social media handle. She come talk say wetin make her come out here come talk am be say, e say im own boyfriend wey im dey date for good 4 years, say something come prompt am make e just go through im phone out of curiosity. You know say sometimes one thing go just dey push you, dey push you, say try check something, try check something. So she come check her boyfriend phone out of curiosity. As e check am, im come discover say her boyfriend wey she dey date for a very long time, 4 years, say her boyfriend don dump am for another woman. Hey! E say when e come discover am, im come dey think say wetin come happen? Why e go just dump am all of a sudden without e no even tell am anything at all? E just carry dump am like that. Na im this lady come come out for im social media handle, come cry out o. E say wetin dey pain am be say nothing wey this man go tell am make e do wey e no go do. Say everything, if e tell am make e jump, e go jump. If e tell am make e sit, e go sit. If e tell am make e chop, e go chop. If e tell am make e no chop, e no go chop. E say this man na him everything. So, and the one wey pain am well well be say e don comot belle six times for this man. And now the man don dump am, don go carry another babe after she don comot six belle for this man. So my country people, make una chook mouth put for the matter. Me, I leave matter for Matthias, so now I say make I carry am come for una, make una judge the matter. Thank you very much for watching Gist Me TV. Don't fail to like, share, and subscribe. To our returning subscribers, we appreciate every one of una. Thank you. Na Roslyn dey knack una the tori. Thank you for watching.